Tersa-feira semana ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão kontinua hakat ba povu sira-nia leet, liuliu komunidade sira ne'ebé durante ne'e susar enfrenta hela menus ai-han iha situasaun pandemia COVID-19. Antes distribui nesesidade bázika ba komunidade sira, Leonel de Jesus Carvalho entrega medalla ne'ebé nia hetan iha tinan 20 liubá. Momentu ida-ne'e, ha'u atu hato'o katak, la'ós tanba por akazu ne'ebé ha'u hakarak mai aprezenta an iha ne'e. Maibé tanba iha funu ne'e ida naruk ida-ne'e nia laran, ha'u foti objetu boot ida-ne'e, retratu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nia imajen ne'ebé hanesan efígie ida. I hatete nune'e, Kay Rala Xanana Gusmão hanesan líder karizmátiku, komandante em chefe das FALINTIL, símbolo da unidade nacional. Nia naran boot kedas iha tempu funu nia laran, ne'ebé ema inimigu mak hatete aat. Nia la di'ak, nia fo'er, nia aat. Iha tempu ne'ebá. Maibé timoroan seluk-seluk ho laran kanek, rai hela de'it iha laran katak nia, ita-nia líder boot ida. Líder ne'ebé hahú to'o remata. I seidauk remata, sei hatutan nafatin to'o momentu ida-ne'e. Sei iha rai Kuba ne'ebá, Fidel Castro bele ukun to'o nia mate. Nusá mak Kay Rala Xanana Gusmão labele ukun to'o mate? Viva Xanana! Ha'u atu hatete katak momentu ida-ne'e, loron ksolok, loron kmanek ida ne'ebé ha'u atu hato'o objetu istóriku ida-ne'e, ne'ebé pertense duni ba nia na'in. Ne'ebé ha'u atu foti iha tinan 20 nia laran ona. Ohin loron, mai iha fatin ida-ne'e, ha'u hakarak entrega fila fali ba nia na'in. Leonel mós konsidera Xanana hanesan líder karizmátiku ida ne'ebé iha tempu ne'ebá inimigu sempre hateten aat. Maibé ho Xanana, Timor hahú funu no remata funu, tanba ne'e iha luta ba libertasaun, povu sira la dúvida ho Xanana Gusmão. Hafoin ne'e Xanana Gusmão hamutuk ho timoroan balun kontinua distribui nesesidade bázika ba komunidade kbiit-laek sira, inklui ema ho defisiénsia, iha fatin refere. Jovial da Costa, GMN.